Yesteqsa, yenna-ak, tẓallit-nneɣ, dduɛa n amezwaru, ttaḥya, beɛd snat, i d-yettasen beɛd snat rrekɛat, yaw, i snat tilemmasin neɣ i snat tineggura neɣ tis tlata taneggarut, ttaḥiyat-nni i d-nettawi akkenni. Anɛam. Yenna-ak hal ṣṣeḥḥa belli ttaḥiyat-agi d isem n yiwen n ṭṭir i lǧennet, neɣ d ayen nniḍen? A Lḥaǧ, yella awal-agi yuzzel, ula d, rubbama di l'internet-agi, kini ttaḥiyat d yiwen d afrux, ṭṭayyibat d yiwet n ccejra di lǧennet, wa ṣṣalawat d yiwen wasif di lǧennet. Wagi d awal akkagi ar lɛawam, ar medden akka. Wagi mačči akka i d-nnan imusnawen, illa min baynihim Ibnu Ɛebd Lbar, min baynihim Nnawawi, ma truḥeḍ ar lmaɛani n ttaḥiyat-agi i d-neqqar, ma ad neqqim i wakken ad nɣer ttaḥiyatu lillah, ṣṣalawatu lillah, ṭṭayyibatu lillah, illa anda nernu-d zzakiyatu lillah, amek i d-yusa di riwayat Imam Muslim. Ttaḥiyat-agi, ṣṣalawat, ṭṭayyibat, lɛulama hedren-d fell-asen, yelha yiwen ad yissin daymen iseqsiyen lhan, i wakken ad yissin acu d-yeqqar ma yeẓẓal. Xaṭer daymen nxeddem ttaḥiyat s ufus-nneɣ akka, ttaḥiyatu lillah, ṣṣalawatu ṭṭayyibatu lillah, ssalamu ɛalayka ayyuha nnabi. Lɛulama qqaren-d ttaḥiyat-agi zik, deg umezruy, di ttarix a Lḥaǧ, kul yiwen ugellid, les rois, llan sɛan ttaḥiyya, yeɛni min lḥayat, tudert, ama d-iniḍ tudert s yisem n ugellid-agi. Agellid-agi netta i ɣ-d-yettaken ttaḥiyya. Alors, xeddmen-as yiwet n ttaḥiyya, un salut. Ccɣel kul agellid, chaque roi, il avait un salut. Ttaḥiyya, asmi d-yusa l'islam, yenna-d ttaḥiyat, voilà, belǧameɛ. Mačči yiwet, mačči d yiwet. Ttaḥiyat irkelli lillahi subḥanah. Yerra belli tudert irkelli n yimdanen, ama d agellid, ama d lbasiṭ, ama n Rebbi subḥanu. Sɣur-s i d-yusa lḥayat. D Rebbi i iḥeyyu. Huwa alladhi yuḥyi wa huwa alladhi yumit. D wagi d lmeɛna-is a Lḥaǧ, ttaḥiyat. Lmeɛna-is lḥayat irkelli, tudert irkelli yellan di ddunit, d Rebbi i tt-id-yettaken. Tagi yiwet. Ama lmeɛna-ines n ṭṭayyibat, ṭṭayyibat a Lḥaǧ, illa kalimat ṭṭayyibat, lɛulama yurk l'aɛmal, lxedmat ad nexdem lɛali, qqaren-as ṭṭayyibat. Afagi Rebbi subḥanu di Lqur'an Lkarim, lkalim ṭṭayyib, walɛamal ṣṣaliḥ yerfaɛuhu. Rebbi, yeɛni, yetterfad lɛamal, lxedma yelhan, igerrzen, awal aẓidan, winna mu qqaren ṭṭayyibat. U ṭṭayyibat, lmeɛna-ines a Lḥaǧ, yukayen ad txedmeḍ yelha i Rebbi subḥanu. Fagi d-neqqar ṭṭayyibat. Ɣef acu di tẓallit, belli kukayen i d-nenna imeslayen, yuk lxedmat i Rebbi subḥanu t-nxeddem. Walakin yeɛni awal yelhan mliḥ. Ama ṣṣalawat, ar aṭas imusnawen, hiya ṣṣalawat lxems. D tiẓulla xemsa-yagi a Lḥaǧ. Wa hiya ḍḍuhr, wa lɛaṣr, wa lmeɣrib, wa lɛica, wa ṣṣubḥ. Xemsa tẓulla-yagi, d widak-nni i ṣṣalawat. Wa ṣṣalawat lillah. Walakin mliḥ, ula kra nnan-d d ddeɛwat. D ddeɛwat, axaṭer d dduɛa, d dduɛa. Llan kra i d-yennan a Lḥaǧ kadalika, ṣṣalawat-agi d ddikr, d lḥaǧa, d lɛibadat. Yakk lɛibada ara txedmeḍ i Rebbi subḥanu. Ɣef wannect-agi lɛulama kfun ccerḥ n wannect-agi s dduɛa n Sidna Ibrahim Lxalil i d-iqqaren: "Qul inna ṣalati wa nusuki wa maḥyaya wa mamati lillahi rabbil ɛalamin." Meɛna-ines, taẓallit-agi n ẓẓul, lxedmat-agi irkelli, lḥayat-agi-nneɣ, tudert-nneɣ i Rebbi subḥanu. Wali lmaɛani a Lḥaǧ, amek yeɛni sɛan azal-nsen di ddin-nneɣ. Ad k-yeɛfu Rebbi. Iseqsa